anak urang oi sabua andale de tuan singgah ke rumah si Sultana Mudo, si Sultana Mudo singgah ke rumah si Sultana Mudo, si Sultana Mudo dia abi Pak Danila biala tande de tuan hatilah kanai kaba ajuo ondeda kaba ajuo hatilah kanai ondeda kaba ajuo Mas Beni kaba ajuo. Oi bakanda, oi alala dibari nakan buang oi batigo kami, oi mandendangan, batigo kami, nak mandendangan, di maindah de udah karusa hati nakan dua ngoi dalam iyo udah indah akan oi dalam iyo udah indah akan onde mande sansai badan onde mande sansai badan. Indah ada pe, oi musim yang nantan duang oi musim nyabi dan nanti jiwa musim nyabi nanakan duang dan nanti jiwa indah ada pe, oi tanah gegujan nantan duang oi barana ampe dan nanti jiwa barana ampe dan nanti jiwa onde mande sansai badan onde mande sansai badan. Oe mamu e gambia tude yang di danau bingkuang Taraga amande jo urang rantau
tu tanging de mande bakaluakan sabala mande badan de nailai kapulang onde dangalah sinariau di pandakian saluang tolong sampaikan mancali ada jon bagan dia ngagandi yang oi tukang saluang beda jon sakit hatinya sabab tukang saluang kami ko sadang marando oi mga tuan kapan yang pani yang ko are ebana putra bungsu di tangan orang basa bamananti nang kandung sajo samantaro onde dangalah tukang saluang marando pulo ibu dan mancali anyo Oto banamo la sinaria barang ke tanta kudeyen kelok sambila barang ti tanta kudeyen kelok sambila biana akari yang ayah di danau kasih katuan de tuan tak denila akan kasih katuan de tuan tak denila akan onde dangalah sinariau di Pekanbaru saluang tolong dengarkan kanduang nan kanduang we sama lamako oe dah ngade kanduang nan kanduang we sama lamako siko hati dah mangkota rambau oe ila di gayuang nan kanduang agal amaninyo oe ila di gayuang nan kanduang